Komisaun Anti-Korrupsaun sei destaka ekipa ida iha DNTT hodi identifika broker sira. Hafoin halo vizita surpreza ba iha Diresaun Nasionál Transporte no Terrestre ka DNTT, Adjuntu Prevensaun Komisaun Anti-Korrupsaun hateten, sira sei tau ekipa ida iha DNTT hodi bele kontrolu, nune'e labele iha broker iha instituisaun Estadu. No adjuntu ne'e mós husu ba funsionáriu ne'ebé servisu iha instituisaun Estadu labele sai broker, tanba funsionáriu mai atu serve povu no nasaun, la'ós atu simu osan husi povu. Atu fó hanoin no korajen nafatin ba funsionáriu tomak ne'e, tenke servisu di'ak no serve di'ak ba nasaun. Sira-nia servisu ida ke mais di'ak, maibé iha risku nia laran. Risku tanba ema barak sei loroloron mai tenta sira. Tenta sira, tenta posibilidade sira bele fó osan, fó sasán, fó promesas, fó buat oioin. Lei bandu ida-ne'e. Ita-nia Kódigu Penál bandu ida-ne'e. Ema ida labele simu. Liuliu funsionáriu públiku labele gosta buat ida simu ne'e. Informasaun sira dehan broker iha ne'e, tama to'o KAK, hetan informasaun ba ida-ne'e. Ita mai identifika buat ruma ne'e, seidauk kaer toman buat ruma ne'e. Tanba ne'e KAK iha planu seluk. Sei destaka ekipa boot ida ne'e. Atu tau matan ba asuntu hirak ne'e, akontese duni ka lae. Maibé funsionáriu ida ne'ebé gosta simu fali sasán ruma husi broker ne'e, ne'e kontra lei. Viola, nia violasoens boot ba ida-ne'e. Ita bele kriminaliza nia. Konsekuénsia, hasai husi servisu, ba kadeia, ba kastigu. Buat sira hanesan ne'e. Ema tenke sente an, to'o buat sira hanesan ne'e. Serve ba nasaun, serve ho nia fuan ho laran. Labele hanoin dehan simu, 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 haluha tiha ema barak ida mai, la atende tiha, hanoin mak simu ne'e de'it. Diretora DNTT agradese ba vizita surpreza husi ekipa konjunta ne'e, hodi bele kontrolu di'ak liután funsionáriu sira-nia servisu iha terrenu. Iha ne'e, Diresaun Nasionál Transportes Terrestres, iha mós, fó mós tempu ba funsionáriu sira, iha 8:15. Se liu 8:15 mak sira la asina sira-nia lista prezensa, signifika ami tau ona atrazu ba sira. I atrazu ne'e ne'e ba dala haat, ami konsidera falta loron ida. Sin, ha'u hanoin informasaun sira-ne'e ne'e ita hotu hatene katak espalla iha média sosiál, katak iha Diresaun Nasionál Transportes Terrestres, funsionáriu barak mak sai fali hanesan broker. Ne'ebé ami ohin ho prezensa ekipa ida-ne'e, ami agradese tebes atu nune'e bele fó hanoin nafatin ba ami, i hanesan mós ami, segunda, sempre fó hanoin ba ami-nia funsionáriu sira katak Diresaun Nasionál Transportes Terrestres, diresaun ida ne'ebé mak halo atendimentu ba públiku. Tenke servisu tuir regras no lei ne'ebé mak iha. Iha tinan 2024, DNTT hatama reseitas ba kofre Estadu hamutuk millaun 5 resin, ne'ebé mai husi rejistu veíkulu, inspesaun, karta kondusaun, gia de marxa no infrasaun. José Mendes, Jacinto Fuca, GMN.